Kwina kulikonse kumene muli, ndikulandireni mu program imeneyi ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Sunday ngati lero, program imene timapasani nyimbo zopereka chiyembekezo zokhazokha, ndi program imene timakhalanso ndi chimwemwe kwambiri. Ena nkudabwa ta kodi mukuoneka nkhope ya chimwemwe bwanji? Umenewo ndeni mwambo wa program imeneyi ya Hymns of Hope, chifukwa timakhala tipasani nyimbo zokhazokha zimene ndi zopereka chiyembekezo mu dziko lopanda chiyembekezo. Timanena mu program imeneyi kuti anthu ambiri ife tikumana ndi zinthu zosiyanasiyana, ena maliro, kumachita kudabwa kuti maliro achitika achitika sabata latha, wiki inonso akuchitika, kuchokanso zambirimbiri zochitika. Si maliro okha amene tingathe kunena, koma anthu ife tikumana ndi zinthu zosiyanasiyana zimene tikudziwa kuti ineyo pa ine ndekha ndikumana ndi chakuti. Ndiye program imeneyi imabwera ndi cholinga chonena kuti itikute, ititonthoze, natipasa chiyembekezo chonse kupyolera mu nyimbo zimene timapasirani mu program imeneyi. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda. Titokozenso amzathu amene nthawi zonse matisatira pano pa VNV Media TV kuchokera mchigawo chakumwera, mchigawo chapakati, komanso mchigawo chakumpoto komwe uko. Timakondwera kwambiri, komanso inu amene matiimbira mafoni kuti ayi, tikuthokoza, tikuyamika chifukwa cha nyimbo zimene mukutipasa. Sitingatchule mmodzimmodzi kwa muzi ochokera pansi pa mtima kuti ife pano kunoko ku VNV timamva kukoma nanu chifukwa cha support imene matipasa. Ndiye bwanji kuyankhulaku titapuma kayi pang'ono, chifukwa nyimbo nzimene zikufunikira, nyimbo zimene zingatipase chiyembekezo madzulo buno. Ndiye nyimbo imene itiyambire programu yathu mu tsiku la lero ndikuimba kuja kwa mzathu a Selaps, nyimbo imene akuti "Yesu Andisogoza". Ndi nyimbonso imene imapezeka mu Khristu mu nyimbo timayimba mmakachisi mathu. Yesu andisogolera, nanga ndisowanji? Ndikayikanji? Chifukwa iyeyo alipo ondipasa ine mtendere. Selaps. Yesu anditsogoza tu, nanga ndifunanji? Kodi ndikaika iye wanditsogolerayo? Mtendere wandipatsa mwachikhulupiro cho. Lelo vuto, Yesu atangataine. Kana lindigwere vuto, Yesu atangataine. Yesu anditsogolera mwachikondi chakecho, alonjeza nempumulo nyumba ya Atateyo. Kadzauka tsiku lija, ndidzapita mwambamo, ndidzaimba kosaleka, Yesu natsogoza ine. Ndidzaimba kosaleka, Yesu natsogoza ine. Ansogoza, ansogoza, mokonda anditsogoza kumadzi a moyo, kumadzi a moyo. Kuyimba kumeneko kwa mzathu amene wa Aselaps, nyimbo yabwino kwambiri imeneyo, nyimbo imene akuti "Yesu Andisogoza, nanga ndifunanji? Kodi ndikayika ondipasa mpumulowo, komanso mtendere ndiupeza mwa iye?" Nyimbo imeneyi ndi nyimbo imene anthu ambiri timayimba m'makachisi athu osiyanasiyana. Kodi nyimbo imene tikamayimvera pamene tikuyimba, imatisuntha motani kapena ikutikhuza motani m'mitima yathu yosiyanasiyana madzulo buno? Chifukwa ndinafotokoza kuti program imeneyi timakhala ndi nyimbo zokhazokha zimene zimatikuta natipasa chiyembekezo. Kungomva kuti Yesu atisogoza, ndikukayika ngati tingakhalenso ndi mantha pongomva kuti iye Mulungu wathu ngwadongosolo, amatisogolera, komanso mu nyengo zonse atisogoza. Ndikuti kuti sitingakhale ndi mantha chifukwa Mulungu wathu ndwadongosolo. Tithokoze kwambiri kuyimba kumene kwa mzathu amene wa Aselaps mu program imeneyi ya Hymns of Hope madzulo. Madzulo buno kuna kulikonse kumene mukutionera. Ndipo nyimbo satiranso imene tifike mpulogalamu imeneyi kwa nthawinso yoyamba, kuyimba kwa mzathu amene wa Angwenya Farm, nyimbo imene akuti Fanizo. Fanizo, fanizo, fanizo la mwana Otaika. Fanizo, fanizo la mwana otaika. Fanizo la mwana otaika, osochera, olowelera, pakomola makolo na panduka Nanka dziko lakutali. Fani. Fanizo. Fani. Fanizo la mwana otaika. Fani. Fanizo. Fani. Fanizo. Fanizo. La mwana otaika. Zitamvuta mwanayo, anakanisa sobwelera kwao, makolo ake namlandira, nampela ng'ombe yonenepa, anamvekanso mwinjiro kusonyeza kumlandira. Zitamvuta mwanayo, anakanisa zobwelera kwao, Makolo ake namlandira, nampela ng'ombe yonenepa, anamvekanso mwinjiro kusonyeza kumlandira. Fani. Fanizo. Fani. Fanizo la mwana otaika. Fani. Fanizo. Fani. Fanizo la mwana otaika. Fanizo lake la mpamvu la mwana otaika. Fani. Fanizo. Fani. Fanizo la mwana otaika. Tikachimwa timadza kwa Yesu, Yehova makhululuka, sawerenganso machimo. Fanizo ili la mphamvu. Tikachimwa timadza kwa Yesu, Yehova makhululuka, sawerenganso machimo. Fanizo ili la mphamvu. Tikachimwa timadza kwa Yesu, Yehova. Yehova makhululuka, sawerenga sawerenganso machimo. Fanizo. Fanizo ili la mphamvu. Fani. Fanizo. Oh. Fanizo la mwana Mwana otaika. Kuyimba kumeneku kwa Ngwenya Farm, nyimbo yatsopano imeneyo, nyimbo imene akuti Fanizo. Ni nyimbo imene yapita patali kwambiri kwa achinyamata komanso kwa iwo amene ndithu timasatira ma social media. Tikuona nyimbo imeneyi kuti yayi, yachita kwakukulu kwambiri. Tikayimvesera nyimboyo, akamba kwambiri za mwana olowerera amene anapempha ndithu gawo lake kwa makolo ake, napita nakasangalala ku dziko la chilendo, nakondwerera, namwa kumeneko, nachita zinthu zosiyanasiyana. Ndi nyimbo imeneyi ayimba mzathu amene wa Angwenya Farm, kungotikumbutsa nkutipasa chithunzithunzi kuti pamene tikukhala pano pa dziko lapansi tingathe kuoneka nthawi zina ngati tikunjoya. Tili pana ena amene timafika powuza makolo kuti, "Ayi madala, ndifuna ndichoketu pano, ndifuna ndikasangalale." Koma tisamayiwale kuti tikasangasangalala, limazafika siku imene mwina kusangalala kuja kumazafika pokutha, natipezese ife mavuto. Sitikudziwa kuti tingakumane ndi mavuto otani, koma nthawi zina kuchita zinthu mosemphana ndi makolo ndi abale umatha kupeza mavuto ndithu, chifukwa kwayenda mu njira imene sumene kuti uyendemo. Ndiye kwa mzathu achinyamata, inu achisikana komanso ena akuluakulu, ena amene timasankha ndithu kutengera makhalidwe osiyanasiyana ndikusanzika nkuchita zoyipa, iya, tate tibwereni ndithu nachita zabwinozo, tiyende njira yabwinoyo, chifukwa tikayenda njira yabwinoyo, iyayi, makolo athu akatipempherera mzathu, tizapeza ndithu mtendere. Koma ngati tichite zosemphana, Sizathandiza iyayi, tizanong'oneza bondo. Ndesi bwino kunong'oneza bondo. Kuyimba kumeneko kwa mzathu amene wa Ngwenya Farm mkatikati ma program imene ya Hymns of Hope pano pa VNV Media TV. Ndipo nyimbo yosatiranso imene tifike mprogram imeneyi ndikuyimba kucha kwa mzathu a Wonderful Bells, nyimbo nakuti Akuuza Mwansanga. Yakuza masanga, imoto yake. Kuyimba kumeneko kwa Wonderful Bells, nyimbo imene akuti Akuza Mwansanga, kutifika program imeneyi ya Hymns of Hope. Pali chinthu chimodzi chimene timafuna kuti pamene tamba program imeneyi tizitingalira. Kodi ifeyo pamene Mulungu atipasa, nimazifunsa pano kuti pamene Mulungu atipasa zonse zimene ife tili nazo, kodi ifeyo timakhala mdaliso kwa mzathu ena? Tilipo anthu ena amene timangoona ngati mwina zonse zimene zimabwera m'miyoyo yathu ndi zathu zokha basi, zimene tikuyenera tisanga ndi family yathu kapena ndi amzathu kapena kaya ndi ndani. Koma pali chinthu chimodzi chimene timene tizichilingalira kuti china chilichonse chimene Mulungu akutipasa ifeyo natigawira natidalisa, ifenso Mulungu amatiphunzitsa kuti tikhale daliso kwa mzathu ena. Kaya ndi chuma, kaya ndi nzeru, kaya ndi chani, ifeyo tikhala anthu amodzi omwe adalisa anzathu. Tisamangoti ayi kangankanga. Tilipo anthu ena amene timati kangankanga, kakuti nkakonkako kamafera m'manja, koma kakakhala kako kazikhalanso ka anthu ena, nkudalisa anthu ena. Mulungu wathu amakondwera tikachita zimenezo, koma tikakhotera ngozifungatira iye ayi ndithu. Madaliso amabwera, koma mwina sangathe kubwerera mmene angabwerere mmene tingathe kumadalisira anthu ena, chifukwa Baibulo limatiwuza kuti dzanja limene limadalisidwa ndi limene limapereka. Ukakhala munthu wopereka, Mulungu amakudalisa. Komanso amanena kuti chimene dzanja lina lachita, lina lisaone zimene lapanga iyayi. Mawu Mulungu amatiyankhula zoterozo. Zonsezi mu program ineyi ya Hymns of, mu program ineyi timapasani nyimbo, komanso timakhala ndithu tikongolerana moyo wathu wa siku ndi siku, mmene tikuyenera kumapangira zinthu zathu, kodi tingazipange motani. Ndikukhulupirira mzathu na kulikonse kumene mukutionera program ineyi mukudalisika nayo. Nyimbo yotsatiranso imene tifike mu program imeneyi ndikuyimba kucha kwa mzathu a Vocal Fusion. Nyimbo imene atipasire ndikuti Anandifera. A Yehova, tidza pamaso pa inu Mbuye Mpulumutsi opambana. Nkhawa zathu, machimo onse, titula pansi pamapazi ainu Mbuye. Munitsuketu ndi mwazi wanu, mundikokere mfupi ndinu, mphamvu yanga ndinu. Munitsuketu ndi mwazi wanu, mundikokere mfupi ndinu, mphamvu yanga ndinu, mphamvu yanga ndinu. A Yehova, dzina lokoma la inu libweretsa mpumulo ofoka. Nditama dzina lopulumutsa ochimwa onse, ayang'ane pamtandapo. Ndikweza maso ku mapiri, oh, thandizo langa lichokera kwa inu. Kuyimba kumeneku kwa mzathu amene wa a Vocal Fusion, nyimbo yabwino kwambiri imeneyo, nyimbo imene akuti "Anandifera", nyimbo imeneyinso ndi kwa nthawi yoyamba kutifika mpulogalamu imeneyi ya Hymns of Hope. Tisayiwale kuti pamene Mulungu atipasa, nafenso tikhale kupasa kwa anthu ena, anthu ena athe kudalisika chifukwa cha ife. Mulungu atipasa, ifenso tithe kudalisa anthu ena. Madzulo buno mmene siku latha, mwadalisa anthu angati? Tadalisa anthu angati ifeyo pamene kunja kunacha Sande, kati mathamangathamanga ena kaya kutani? Mu zonse zimene Mulungu anadalisa nazo ifeyo siku la lero, ifeyo tadalisa nazo anthu angati? Ndifunso imene kwa inu mzanthu ali mutionera komanso kutimvera munthu ino, iye mutha kuziyankha kutengera zimene mwachita inuyo mu siku la lero. Ife timangobwera pano nkupereka chithunzithunzi. Ngati tatero kuti ife tinadalisa mzathu, iyayi, Mulungu alemekezeke, koma ngati sitinatero, iyayi, tiyeni tichitepo kanthu, tikhale mdaliso kwa mzathu ena amene akufunikira ndithu thandizo lathu komanso daliso lathu. Nyimbo inanso imene tifike mpulogalamu imeneyi ndikuimba kucha kwa mzathu a Area 47 Senior Youth Choir, nyimbo imene akuti "Wakusunga". Kumutumikira Mulungu ndikokomani koposa kukhala kapolo wadziko. Gwira ntchito yake mpaka ukocheze, zakhala munthu wopambana. Wasunga wendi moyo umtumikireye, zakhala wopambana muzonse. Wasunga wendi moyo utumikireye, zakhala wopambana muzonse. Wasunga wendi moyo kuti utumikire, khala nyumba ya Mulungu moyo wako wonse. Wasunga wendi moyo kuti utumikire, khala nyumba ya Mulungu moyo wako wonse. Gwira ntchito yake molimbika mtima, okunkahochepa zotuta zambiri. Gwirani ntchito kuti adzensangala, zakhala munthu wopambana. Wasunga wendi moyo utumikireye, zakhala wopambana muzonse. Wasunga wendi moyo utumikireye, zakhala wopambana muzonse. Wasunga wendi moyo kuti utumikire, khala nyumba ya Mulungu moyo wako wonse. Wasunga wendi moyo kuti utumikire, khala nyumba ya Mulungu moyo wako wonse. Kuyimba kumeneko kwa Area 47 Senior Youth Choir, nyimbo yabwino kwambiri imeneyo, nyimbo imene akuti "Wakusunga". Inu ndine, Mulungu atisunga ndi moyo lero kuti ndithu tipumuse anthu ena, tidalise anthu ena, titumikire anthu ena, tifalitse uthenga. Ndi chimene Mulungu atisunga ndi moyo kufikira mu siku la lero. Alipo anthu ena amene adasikira kuli chete. Sikuti ifeyo ngopambana kapena ifeyo ngodziwa, iyayi, koma Mulungu watisunga ndithu pachifukwa kuti ifeyo tidalise komanso tifikire anthu osiyanasiyana kwina kulikonse kumene ali. Kuyimba kumalizira kumene kuti imalizire programu yathu ya siku la lero ndikuyimba kuja kwa mzathu a Beulah, nyimbo yabwino kwambiri imeneyo kwa inu amzathu amene mudabadwa nthawi yakalekale. You can recall and nkudzindikira kuti I show me there. Nyimbo imeneyi ndi imene timalizire programu yathu ya siku lalero, kutikumbutsa padzana mmene anyamata amenewa amachitira ndi nyimbo zawo. Ndithu ngati mwakondwesedwa ndi nyimbo zimene takukonzerani mu siku lalero mu program imene ya Hymns of Hope, mutha kuyika ndemanga komanso ndithu kugawira mzanu zimene ndithu tinali nazo mu siku lalero mu program imene ya Hymns of Hope. Kwa inu amene mwangotipeza kumene, iye tithokozenso kuti iye simunachedwe, komabe munapanga chisankho chojoyina ndithu link imene kapena channel chimenechi cha VNV Media TV ndikudalisika mu program imeneyi ya Hymns of Hope. Kuchokera kwa ife tonse amene timagwira ntchito kuno ku VNV Media TV, ine dzina langa ndine Philip. Nyirenda komanso cameraman Brian Katumba. Tikufunirani usiku wopambana. Pitirizani kuonera mapulogalamu osiyanasiyana pano pa VNV Media TV. Good night. When Jesus left that day on the foot of the mountain there, an angel came from up above to tell the man down there, "Hey, you man of Galilee, why you standeth like this? The Christ that you see shall come back some other day." Others felt disheartened, they went back to their homes. Others thought it wise to proclaim the gospel yonder. You know I wasn't there, 'cause I'm just a newborn. The moment I got the gospel, my heart was convicted. I thought of all the loved ones resting dead this time. And Christ who made the promise is gonna bring them back to life. There is no time to waste. My mind has been made up, and right on the crystal sea, that's where the fun will be. So you show me there. Show me there. I want to be there. My faith is strong, well, for the promised land above. You show me there. I want to be there. My faith is strong, well, for the promised land above. You show me there. I want to be there. My faith is strong, well, for the promised land above. You show me there. I want to be there. My faith is strong, well, for the promised land above. Mene Yesu adanyamuka kukwera kupita mwamba, tsiku lija kudadza mngelo kuwauza amuna aja, "Amuna inu aku Galileya, mwimiranji kodi chotere? Yesu mumuonayu tsiku lina adzabweranso." Wena adakhumudwa nabwerera ku nyumba zawo, koma wena zidawakhudza adapita kukalalika. Ine kunalibeko, mukudziwa ndabadwa dzulo, koma nditamva nkhani idandikhudza mtima. Ndaganiza za bwenzi adagona m'mandawo, Yesu adalonjezayo ndithudi adzawadzutsa. Palibe nthawi yotaya, ine wanga nkomangamanga pa nyanja ya mandala, ndipo pali chimwemwe. Show me there. Show me there. I want to be there. My faith is strong, well, for the promised land above. You show me there. I want to be there. My faith is strong, well, for the promised land above. You show me there. I want to be there. My faith is strong, well, for the promised land above. You show me there. I want to be there. My faith is strong, well, for the promised land above. Well, show me there. I want to be there. My faith is strong, well, for the promised land above. You show me there. I want to be there. My faith is strong, well, for the promised land above. Come on, show me there. I just want to be there. Ooh, you just need to show me there. Well, I want to see my brothers and sisters up there. Yeah. Show me there. You show me there. Ooh, yeah. want to be there. My faith is strong, well, for the promised land above.